A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic dongh mbuo za'gengh zorqv ziangh hoc daaih yaac mv la'kuqv mbuo lomh nzoih juangc jienv yiem naaiv hoqc Ziouv nyei waac. Mbuo maaih Facebook nyei mienh fai maaih YouTube nyei, mbuo lomh nzoih haih koi deix ga'naaiv daaih muangx mbuo Mienh nyei waac nyei oc. Se gorngv mbuo ganh haiz mv haih lorz mv buatc nor, mbuo tov mbuo nyei fu'jueiv fai gu'nguaaz-fun tengx mbuo lorz, ninh mbuo ziouc haih lorz duqv buatc orqc. Mienh muoz-doic, mangc gaax ih hnoi mbuo oix hoqc taux deix mbuo m'sieqv dorn nyei jauv. Yiem Ging-Sou maaih ziex dauh m'sieqv dorn dongh waac longc jienv nyei, yaac maaih buonc tengx jienv zoux Ziouv nyei gong, yaac maaih buonc caengx jienv Ziouv nyei mengh, linh jienv mingh taux Ziouv Yesu cuotv seix. Liuz nqa'haav Ziouv Yesu daic mingh, nangh daaih aengx faaux tin-dorngh liuz, m'sieqv dorn yaac zoux ziex nyungc gong. Yiem wuov jiu-baang maaih m'sieqv dorn tengx liuc leiz gong, tengx dengv jienv zunh kuv fienx nyei gong. M'sieqv dorn linh jienv maaih ninh mbuo nyei gong-buonc daaih taux mbuo ih jaax hnoi. Mbuo yiem jiu-baang yaac buatc m'sieqv dorn zoux gong. Mbuo yiem biauv, mbuo i hmuangv mienh, fai mbuo dorh fu'jueiv, mbuo yiem waac la'baaix tangh dorh fu'jueiv nyei mienh, njaaux fu'jueiv nyei mienh, dorh nzung nyei mienh, fai taan Ging-Sou nyei mienh, dorh daux gaux nyei mienh, yietc zungv naaiv maaih mbuo m'sieqv dorn camv nyei. Ziouv mv zeiz funx gorngv m'sieqv dorn gauh zanc, m'sieqv dorn gauh aiv. Ziouv funx m'sieqv dorn maaih ninh ganh nyei jaax, m'sieqv dorn yaac jaaix nyei, m'sieqv dorn maaih m'sieqv dorn nyei gong zoux. Ziouv mv zeiz la'guaih zeix mbuo cuotv daaih bun mbuo la'guaih hnangv naaic henh henh nyei yiem. Dauh dauh mienh cuotv seix yiem naaiv lungh ndiev, Ziouv zungv mbenc ziangx gong bun mbuo zoux nyei. Hnangv naaic yiem Ging-Sou maaih ziex dauh m'sieqv dorn, dongh waac mbuo buatc ninh nyei maengc haih zoux cuotv ziex nyungc nyei. Liuz mbuo oix manc-manc hoqc jienv mingh gorngv taux mv deix yietc zungv m'sieqv dorn. Da'faanh mbuo yie gorngv taux m'sieqv dorn yaac mv zeiz gorngv za'gengh kungx m'sieqv dorn hnangv. Yie gorngv taux m'sieqv dorn naaiv ndongc haaix yaac maaih m'jangc dorn daaih caux jienv nyei. Hnangv naaic mbuo manc-manc lomh nzoih caux jienv hoqc, caux jienv mangc, tengx jienv zimh, tengx jienv lorz mangc gaax, maaih haaix dauh m'sieqv dorn, ninh nyei gong-buonc ninh zoux haaix nyungc, ninh ziangh daaih benx haaix nyungc mienh. Liuz aeqv, bun mbuo hoqc jienv mingh liuz bun mbuo hiuv nyei jauv caux mbuo nyei sienx fim haih gunv zoux gunv wuonv jienv mingh orqc. Mienh muoz-doic, dangh mangc gaax mbuo jaa-ndaangc oix gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv joux mbuo Mienh nyei waac ndaangc oc. Mbuo Mienh gorngv, yiem mienh nyei buoz benx jiem, taux mbuo nyei buoz benx nqaiv. Hnangv fu'jueiv nor, mbuo buatc fu'jueiv naaic, da'dongh wuov norm ga'naaiv, loz ga'naaiv, huv aqv fai loz aqv, ninh zungv mv jiuv, ninh yaac mv nyienz. Mv baac da'faanh maaih mienh fai ganh dauh fu'jueiv doic daaih taux biauv daaih nziaauc, zorqv ninh norm ga'naaiv daaih jiuv, ninh yietv buatc ninh ziouc nzaeng aqv. Ninh oix longc, ziouc caangv daaih, caangv duqv daaih, nanv dangh hnangv gaengh jorm, zungv guangc mi'aqv, zungv mv jiuv aqv. Fai aeqv, nyungc baav ga'naaiv, mbuo buatc mienh longc naaic yaauc nyei, zuov deix taux mbuo longc yaac haiz mv maaih haaix nyungc mueiz. Mbuo Mienh cingx daaih gorngv waac-beiv gorngv, yiem mienh nyei buoz naaic hnangv jangx jiem nor, yiem mienh nyei dorngx benx jiem benx nyaanh, taux mbuo nyei dorngx benx nqaiv mi'aqv, zoux mv cuotv haaix nyungc, mv maaih haaix nyungc mueiz wuov nyungc waac orqc. Mienh muoz-doic aac, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc, liuz dangh mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Mbuo muangx liuz nzung liuz mbuo gorngv taux Ziouv zeix daaih nyei da'yietv dauh m'sieqv dorn. Yie hnamv daaih mbuo dauh dauh mienh duqv hoqc ziex nzunc, haaix dauh yaac hiuv nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv Haawaa fai Ewaa, daaih dongh wuov dauh janx, daaih dongh wuov norm mbuox. Haawaa se benx daauh dauh m'sieqv dorn, benx da'yietv dauh m'sieqv dorn, dongh wuov Ziouv nyei buoz nanv ninh cuotv daaih. Ih zanc nor mbuo mienh nzengc-nzengc maaih waac nzaeng. Mbuo gorngv taux mv gunv jangc dorn duqv zoux gong ndongc haaix nyei hlang, gong-mengh ndongc haaix nyei hlo, ninh yaac zuqc yiem m'sieqv dorn cuotv daaih. Mbuo gorngv yiem m'sieqv dorn cuotv daaih, zeiz nyei ih zanc hnangv nor, mv baac zinh ndaangc jiez gorn nyei ziangh hoc, m'sieqv dorn yiem jangc dorn cuotv daaih. Naaiv Ziouv ganh zoux nyei gong. Mbuo hiuv duqv gorngv jiez gorn nyei ziangh hoc, zinh ndaangc se mv gaengh maaih haaix nyungc. Ging-Sou gorngv taux lungh ndiev mv gaengh maaih haaix nyungc mouc zeiv nyei ziangh hoc, Ziouv Tin-Hungh daaih yiem jienv nyei. Ziouv se benx lungh ndau nyei Ziouv, benx zeix naaiv lungh, zeix ndau, zeix baamh gen, zeix tin-dorngh, zeix deic nyuoqc, zeix fin-mienh, zeix mbuo mienh wuov dauh Ziouv. Dongh wuov dauh Ziouv naaic, jiez gorn ninh daaih maaih buo dauh. Buo dauh benx yietc dauh nyei Ziouv, se maaih Singx Diex Tin-Hungh, maaih Singx Dorn, Ziouv Yesu, yaac maaih Singx Lingh, dongh wuov Ziouv oix paaiv daaih caux mbuo yiem, liuz yaac njaaux mbuo ziex nyungc nyei, bun mbuo nyei hnyouv naaic maaih Singx Lingh yiem jienv liuz haih zoux gong, haih porv mengh, bun mbuo bieqc hnyouv taux Ziouv nyei gong caux Ziouv nyei waac wuov oc. Dongh wuov dauh Ziouv ninh zeix nyungc-nyungc daaih. Ninh zeix ziangx fin-mienh, zeix ziangx lungh ndiev, zeix ziangx saeng-kuv hieh zoih, yiem ndaamv-lungh nyei norqc, yiem ga'ndiev koiv nyei mbiauz, aengx caux yiem mbienx nyei nyungc-nyungc ga'naaiv. Ninh zeix ziangx nzengc. Liuz Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh ziux ninh ganh nyei fangx zeiv zeix cuotv baamh mienh, se ziux Tin-Hungh ganh nyei fangx zeiv zeix mienh daaih. Ninh zeix cuotv benx m'jangc m'sieqv. Ziouv zeix cuotv daaih benx m'jangc m'sieqv. Se gorngv mbuo duqv mangc jiex zinh ndaangc mba'hnoi yie mbuo buo dauh gorngv taux nyei oc, maaih deix mienh duqv muangx duqv mangc jiex, mv baac yie hnamv daaih maaih mienh camv nyei mv hiuv yaac mv duqv mangc jiex yaac maaih nyei. Ziouv zeix nyei ziangh hoc ninh mv zeiz zorpc jienv zeix. Ninh bun duqv cing nyei. Ninh bun daaih benx m'jangc caux m'sieqv. Zinh ndaangc gorngv jiex nyei, Ziouv zeix i nyungc mienh hnangv, mv baac ih zanc cuotv daaih maaih ziex nyungc mienh zeiz nyei saah? Nor gorngv maaih naaiv 48 nyungc mienh. Mv baac Ziouv zeix naaic ninh zeix nduqc i nyungc hnangv, maaih m'jangc caux m'sieqv. Liuz m'jangc daaih ndaangc mbuo cingx daaih gorngv waac nyei ziangh hoc mbuo gorngv maaih m'jangc sieqv, maaih dorn maaih sieqv. Naaiv benx mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc cuotv ndaangc, mbuo gorngv haaix nyungc ndaangc liuz nziex zoux bun mbuo nyei waac gauh mbienc. M'jangc sieqv, naaiv se Ziouv ganh zeix daaih. Ninh mv zeiz zeix gorngv hnangv deix m'sieqv, mv baac benx deix m'jangc naaic ninh mv duqv zeix. Naaiv mbuo mienh ganh cuotv, mbuo mienh ganh benx daaih. Mbuo mienh nyei hnyouv butv baengc, mbuo mienh hnamv nyei jauv se maaih ziex nyungc jauv daaih hoic jienv liuz zoux bun ninh mbuo hnamv nyei jauv naaic, maiv ei Tin-Hungh zeix ninh mbuo cuotv daaih wuov. Ziouv zeix nyei ziangh hoc ninh gengh zeix duqv longx haic. Liuz Ziouv hnangv daaih nor zeix m'sieqv dorn. Ging-Sou gorngv taux Ziouv Tin-Hungh gorngv, dongh ninh zeix m'jangc dorn ndaangc, m'jangc dorn se ninh longc nie nanv daaih liuz biomv qiex bieqc mingh bun ninh maaih qiex tauv, bun ninh maaih maengc ziangh. Mv baac m'sieqv dorn ni, Ziouv hnangv daaih nor gorngv, Ziouv gorngv, nduqc laanh mienh ganh yiem hnangv se maiv horpc. Yie aengx oix zeix dauh daaih puix ninh caux ninh zoux doic tengx ninh. Naaiv se benx Ziouv gorngv nyei waac. Ziouv mangc liuz aqv, Ziouv hiuv nyei gorngv, nduqc laanh m'jangc dorn ganh yiem se yiem mv duqv, mv haih yiem, yiem maiv horpc. Ninh cingx daaih oix zuqc zeix yietc dauh daaih puix ninh. Puix ninh se mv zeiz gorngv zeix daaih gauh aiv ninh, mv zeiz zoux daaih gauh a'mangc ninh, yaac mv zeiz zoux cuotv daaih benx haaix nyungc yaac mv hiuv. Bun cing gorngv puix nyei hnangv mbuo mienh gorngv, ov, deix i hmuangv naaic za'gengh puix gormx fiungc aqv. Mv maaih haaix dauh kuei haaix dauh. I dauh zungv fih hnangv, ziangh duqv nzueic, ziangh duqv longx. I dauh zungv guai, se mv maaih haaix dauh gauh aiv haaix dauh. Puix ninh nyei mienh se m'sieqv dorn, aengx haih caux ninh zoux doic, yaac haih tengx ninh. Ziouv hnangv nor gorngv liuz, Ging-Sou aengx gorngv jienv mingh gorngv, Ziouv Tin-Hungh ziouc zorqv deix nie daaih nanv nyungc-nyungc yiem ndau nyei saeng-kuv hieh zoih, caux nyungc-nyungc yiem ndaamv-lungh nyei norqc, ziouc dorh daaih bun wuov laanh mienh mangc gaax, haaix nyungc horpc zuqc cuotv haaix nyungc mbuox. Wuov laanh mienh tengx naaiv deix maaih maengc nyei ga'naaiv cuotv mbuox heuc haaix nyungc, wuov nyungc ga'naaiv ziouc duqv mbuox heuc wuov nyungc aqv. Naaiv laanh mienh tengx cuotv nzoih nyungc-nyungc saeng-kuv nyei mbuox, caux yiem ndaamv-lungh nyei norqc, caux yietc zungv yiem lomc nyei hieh zoih nyei mbuox, corc buatc maiv maaih yietc dauh puix ninh caux ninh zoux doic tengx ninh. Mienh muoz-doic aac, Ziouv gorngv ndaangc mi'aqv gorngv nduqc laanh mienh ganh yiem se maiv horpc, weic zuqc maiv maaih haaix dauh puix ninh caux ninh zoux doic tengx ninh. Gorngv liuz mv baac Ziouv aengx mingh zeix ganh nyungc cuotv daaih ndaangc. Ziouv zeix saeng-kuv liuz dorh daaih bun dauh m'jangc dorn se Aa^ndam, bun ninh tengx cuotv saeng-kuv nyei mbuox. Cuotv ziangx nzengc liuz, Aa^ndam ganh buatc orqc, yiem naaiv Tin Deic Douh da'2 zaang 20 yiemc, corc buatc maiv maaih yietc dauh puix ninh caux ninh zoux doic tengx ninh. Tin-Hungh buatc ndaangc mi'aqv gorngv, mv dauh m'jangc dorn qiemx zuqc m'sieqv dorn, oix zuqc maaih dauh mienh daaih tengx ninh, puix ninh nyei mienh caux ninh zoux doic nyei mienh. Aa^ndam nqa'haav hiuv duqv gorngv ninh qiemx zuqc mv dauh mienh, weic zuqc ninh corc buatc gorngv mv gaengh maaih haaix dauh haih caux ninh zoux doic. Mbuo buatc haaix nyungc nyei fai? Ziouv hiuv duqv mbuo baamh mienh qiemx nyei. Mbuo ganh zungv hiuv duqv mbuo horpc zuqc maaih haaix nyungc. Nyungc baav mbuo qiemx, fai mbuo gorngv mbuo oix longc nyei ga'naaiv naaic zungv mv zeiz qiemx zuqc nyei ga'naaiv, benx mbuo ganh oix longc nyei ga'naaiv hnangv. Mv baac Ziouv gorngv ninh oix zeix dauh dongh waac puix haih zoux doic haih tengx ninh wuov dauh. Ziouv hiuv ndaangc mi'aqv. Mbuo jangx zuqc yiem Matv^taai Sou Ziouv Yesu gorngv fai? Dongh mbuo mangc mv buatc nyei wuov dauh lungh zaangc Diex zungv hiuv ndaangc mi'aqv gorngv mbuo qiemx zuqc haaix nyungc. Hnangv naaic mbuo maaih haaix nyungc mbuo tov, mv baac longc jienv jiex mbuo zuqc lorz Tin-Hungh nyei guoqv ndaangc, lorz ninh za'eix ndaangc liuz aeqv, dongh mbuo qiemx zuqc nyei Ziouv ganh ceix bun meih mbuo. Tin-Hungh gorngv ndaangc gorngv mv gaengh maaih haaix dauh haih daaih puix dauh m'jangc dorn, Aa^ndam. Ih zanc Aa^ndam ganh yaac buatc gorngv mv gaengh maaih haaix dauh haih caux ninh yiem puix ninh hnangv Tin-Hungh gorngv nor. Liuz nqa'haav Ging-Sou gorngv taux Ziouv Tin-Hungh ziouc bun wuov dauh m'jangc dorn bueix m'njormh ndo nyei. M'njormh mingh wuov zanc ninh ziouc zorqv diuh wuov laanh mienh nyei la'saengx mbungv, liuz aengx bun ninh nyei orv ndipc mingh hnangv loz nor. Ziouv Tin-Hungh longc yiem m'jangc dorn zorqv cuotv wuov diuh mbungv, se la'saengx mbungv, zoux benx dauh m'sieqv dorn liuz aengx dorh daaih taux m'jangc dorn wuov. Mbuo duqv hoqc camv kang, mbuo yaac duqv hoqc camv nzunc, yaac maaih camv dauh gorngv taux Ziouv Tin-Hungh longc la'saengx mbungv zeix cuotv m'sieqv dorn daaih. Ziouv mv zeiz zorqv waac yiem hlang nyei mbungv se m'nqorngv nyei mbungv, weic mv bun mbuo m'sieqv dorn gunv m'jangc dorn, fai geh jienv m'jangc dorn nyei m'nqorngv. Mbuo mienh zanc-zanc maaih waac gorngv, naaic ninh zuqc muangx ninh nyei auv gunv ninh, se nzunx bieqc ninh auv nyei haaix-norng ndoqv mi'aqv. Ninh auv huangx gorx ninh zungv mv hiuv haaix nyungc aqv. Gengh zien ei Tin-Hungh zeix daaih, Tin-Hungh mv zeiz bun mbuo hnangv nor zoux. Mv zorqv m'nqorngv nyei mbungv weic mv bun mbuo m'sieqv dorn gunv m'jangc dorn fai zoux bieiv. Ziouv yaac mv zorqv mbuo nyei zaux nyei mbungv, mv zorqv waac m'jangc dorn nyei zaux nyei mbungv. Gorngv naaiv aiv haic, dauh m'sieqv dorn se zoux daaih mv puix m'jangc dorn se mv zeiz. Se gorngv longc zaux nyei mbungv zoux daaih se bun cing gorngv yiem aiv nyei dorngx. M'nziex zoux daaih bun m'jangc dorn maiv oix taaih m'sieqv dorn, mangc piex ganh nyei m'sieqv dorn, mangc doqc mbuo m'sieqv dorn mienh, gorngv mbuo m'sieqv dorn naaic se jaax-zinh gauh zoqc fai gauh aiv fai. Mv baac Ziouv zorqv la'saengx mbungv se zorqv yiem mbu'ndongx hoc norm dorngx, benx ndau waac nitv fatv mbuo nyei mba'nziu nyei dorngx, benx ndau waac beu jienv mbuo nyei piom, mbuo nyei mba'nziu, mbuo nyei hlan, mbuo nyei jaangh, mbuo nyei ga'sie mbuoqc ziex nyungc nyei, oix zuqc maaih naaiv deix mbungv beu jienv mbuo cingx daaih haih yiem duqv. La'saengx mbungv yaac tengx mbuo caengx jienv, bun mbuo haih zueiz duqv zaqc, haih souv duqv zaqc. Ziouv zoux nyei gong naaic ninh mv zeiz la'guaih zoux. Ninh za'gengh hietv hnyouv nyei funx ziangx funx dingc liuz za'gengh zoux, zoux daaih za'gengh hnangv nor. M'jangc dorn njormh duqv ndo nyei ninh zorqv daaih zoux ziangx liuz ninh cingx daaih dorh mingh bun m'jangc dorn, dorh mingh taux m'jangc dorn wuov. Naaiv benx jiez gorn dongh Ziouv ganh liuc leiz cai-doix bun dauh m'jangc dorn. Liuz Ziouv ganh tengx ninh mbuo orn jaa, bun ninh mbuo juangc jienv yiem. Mv dauh m'sieqv dorn benx ndau waac yiem m'jangc dorn cuotv daaih. Weic naaiv mbuo mangc gaax m'jangc dorn gorngv, yiem Tin Deic Douh da'nyeic zaang 23 yiemc, wuov dauh m'jangc dorn ziouc gorngv, Dongh naaiv aqv. Mbungv yaac yie nyei mbungv benx daaih, orv yaac yie nyei orv benx daaih. Oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc m'sieqv dorn, weic zuqc ninh yiem m'jangc dorn cuotv daaih. M'sieqv dorn naaiv yaac m'jangc dorn tengx cuotv mbuox. Mbuo buatc gorngv m'jangc dorn haih tengx mienh cuotv mbuox camv nyei orqc. Saeng-kuv yaac ninh ganh tengx cuotv mbuox. Ih zanc ninh buatc m'sieqv dorn yaac gorngv oix zuqc heuc m'sieqv dorn. Naaiv yaac m'jangc dorn tengx cuotv daaih. Ninh za'gengh a'hneiv haic, dongh zinh ndaangc Tin-Hungh dorh saeng-kuv daaih bun ninh tengx cuotv mbuox nyei ziangh hoc, ninh yaac tengx cuotv mbuox. Ninh mangc liuz maiv maaih haaix dauh haih caux ninh nziaauc, maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv ninh fai caux ninh zoux doic. Ninh haih oix longc dauh dongh waac haih caux ninh gorngv duqv waac nyei, haih caux ninh zoux doic, haih mbienx ninh nyei wuov dauh. Ninh zungv hnamv cuotv gorngv dauh mienh aqc zuqc hnangv haaix nor, mv baac Ziouv zoux cuotv daaih, liuz dorh daaih taux bun jienv ninh. Ninh yietv buatc ninh ziouc gorngv, Dongh naaiv aqv. Dongh naaiv nor maah, yie oix longc wuov dauh doic aqv. Yie oix duqv naaiv nyungc mienh, yie oix duqv nyungc doic. Liuz ninh aengx hiuv duqv gorngv naaiv se mbungv yaac ninh mbungv benx daaih, orv yaac ninh nyei orv benx daaih. Ninh za'gengh hnamv haic hnangv hnamv ninh ganh nor. Naaiv se doix siang-ngaengc waac fai? Siang-ngaengc waac gorngv taux zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnamv ganh nyei auv. Naaiv se zoux nqox mienh zoux nyei gong. Meih mbuo nyei gong-buonc da'yietv nyungc meih mbuo oix zuqc hnamv mbuo nyei auv hnangv hnamv ganh nor. Mv maaih haaix dauh haih zoux doqc mbuo ganh, mv maaih haaix dauh haih zorqv nzuqc daaih gaatv mbuo ganh fai nietv mbuo ganh maeng nzengc, niouv mbuo ganh daaih nzanc siqv nyei, mbuo mv haih zoux zeiz nyei saah. Hnangv nor nor, bun cing gorngv Ziouv bun ninh mbuo i hmuangv juangc jienv yiem se bun ninh mbuo njien-youh orn-lorqc, laanh hnamv laanh, mbuo maiv haih gorngv waac-maux. Tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv benx zeix mbuo daaih wuov dauh. Ziouv mbenc yie daaih weic mbuo nyei m'jangc dorn. Ziouv yaac mbenc m'jangc dorn daaih bun mbuo. M'sieqv dorn se benx Ziouv ceix bun meih nyei m'sieqv dorn, benx meih horpc zuqc hnamv nyei wuov dauh. Tov Tin-Hungh ganh dorh yaac tengx jienv mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx Ziouv nyei buoz-dauh. Ziouv longc ninh ganh nyei hnamv ceix mbuo daaih. Ninh oix bun mbuo juangc jienv horh norh nyei yiem, bun mbuo hiuv duqv gorngv dongh wuov dauh aqv, Ziouv bun yie daaih. Mbuo nyei cai naaic mbuo juangc jienv yiem. Mv gunv maaih ziangh hoc mbuo haiz kouv maiv oix, mv baac mbuo mv dungx gorngv, Ziouv hnangv ga'naaiv meih hnangv nor. Mbuo longc dorngc mienh mi'aqv fai? Fai duqv yie mv dungx longc, mbuo mv dungx hnamv taux orqc. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv dongh wuov dauh mienh naaiv Ziouv mbenc daaih bun mbuo. Oix zuqc a'hneiv nyei laengz zingh Ziouv, dongh naaiv nor maah, dongh yie qiemx zuqc wuov dauh wuov. Ziouv mbenc ziangx hmuangv doic, mbenc ziangx mbuo nyei cai-doix bun mbuo. Ziouv ganh oix liuc leiz mbuo nqa'haav hingv nyei jauv. Mbuo juangc jienv yiem, mbuo maaih waac, mbuo maaih ziex nyungc sic cuotv daaih, mv baac mbuo mv dungx la'kuqv dongh waac zien-zien zoux Ziouv wuov dauh se Tin-Hungh. Mv zeiz mbuo ganh, yaac mv zeiz mbuo nyei m'jangc dorn, yaac mv zeiz mbuo nyei m'sieqv dorn. Ziouv zeix nyei nyungc-nyungc ninh mv maaih zeix dorngc. Ninh mv maaih mba'piatv fai ca'bouc zoux daaih nyei sic. Mba'piatv fai zoux cuotv daaih corn cuotv sic nyei jauv naaic benx mbuo baamh mienh ganh zoux, mv zeiz Tin-Hungh zoux. Mv baac mbuo mienh aah, yietv buangh zuqc sic fai yietv maaih deix haaix nyungc yaac baac, mbuo kungx mingh guaix Tin-Hungh, mbuo kungx guaix Ziouv hnangv. Mv baac Ziouv zoux naaic ninh hiuv duqv gorngv ninh oix zuqc hnangv haaix nor zoux, lorz haaix nyungc mienh zeix cuotv daaih hnangv haaix nor cingx daaih haih puix wuov dauh mienh. Ninh cingx daaih dorh daaih taux bun wuov dauh mienh. Dauh m'jangc dorn yaac a'hneiv haic ninh nyei cai-doix, a'hneiv haic ninh nyei m'sieqv dorn. Hnamv daaih naaiv hoc ninh za'gengh duqv dauh doic caux ninh yiem, ninh za'gengh njien-youh orn-lorqc haic. Ninh za'gengh maaih njien-youh nyei hnyouv. Ninh za'gengh haiz mv ndoqc aqv. Maaih mienh caux ninh gorngv waac, maaih mienh tengx ninh. Weic zuqc yiem naaic huingx gu'nyuoz Ziouv yaac bun ninh mbuo zoux ziex nyungc gong nyei. Ninh mbuo nyei gong se mv zeiz kouv nyei gong, se benx njien-youh nyei gong. Weic zuqc zinh ndaangc naaic lungh mv duih mbiungc, mv baac ndau nyiemz nyei weic zuqc Ziouv bun waac maaih wuom-zingv yiem ndau-ndiev mbeux cuotv daaih saamx gan jienv ndau mingh, ndau-beih naaic nyiemz nyei, ndorn nyei. Mv baac Tin-Hungh bun ninh mbuo yiem naaic huingx gu'nyuoz fioux yaac goux jienv huingx. Hnangv nor ih zanc Aa^ndam duqv dauh doic daaih, ninh za'gengh a'hneiv haic. Naaiv se Ziouv ganh ceix bun ninh nyei. Mienh muoz-doic aac, mbuo laengz zingh Ziouv dongh mbuo nyei maengc Ziouv zeix mbuo daaih, bun mbuo maaih mbuo nyei hmuangv doic, maaih mbuo ganh nyei jaa, maaih mbuo ganh nyei fu'jueiv. Naaiv se Ziouv nyei en. Mbuo zuqc laengz zingh Ziouv weic mbuo nyei hmuangv doic, weic mbuo nyei fu'jueiv, weic mbuo nyei m'jangc, weic mbuo nyei m'sieqv. Mbuo zuqc weic ninh mbuo daux gaux yaac laengz zingh Ziouv. Longx Ziouv, Ziouv bun daaih mbuo zuqc laengz zingh ninh. Da'faanh mbuo jiez gorn laengz zingh Ziouv, mbuo ziouc buatc gorngv naaiv za'gengh longx nyei, weic zuqc Ziouv bun mbuo daaih. Naaiv se benx da'yietv dauh m'sieqv dorn dongh Ziouv zeix cuotv daaih puix Aa^ndam, tengx ninh, yaac caux ninh zoux doic wuov dauh orqc. Mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc hnangv naaic, tov Ziouv ganh ceix en ceix baengh orn bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem, jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Ziouv, Ziouv Yesu, njiec daaih benx baamh mienh, yietc zungv njang-laangc buangh jienv wuov tin-dorngh, njiec daaih njoux mbuo lungh ndiev nyei maanc mienh, bun mbuo zuiz-mienh haih duqv njoux en. Yietc zuangx zuiz-mienh jangx zuqc lorz Njoux Ziouv, ninh ganh nduqc dauh haih njoux mbuo zuiz-mienh. Cuotv liuz Yesu, maiv maaih ganh dauh Ziouv, ninh daaih lorz njoux dingh laaih wuov deix. Njoux Ziouv Yesu, ninh daaih lorz njoux zuangx mienh. Haaix dauh maaih sienx ganh goiv hnyouv sienx, Njoux Ziouv maiv guangc, Ziouv oix dorh njaaux meih, dungx zoux hnyouv ngaengc, goiv hnyouv ganh Ziouv. Yietc zuangx gorx-youz se gorngv mbuo sienx liuz, muonv hnyouv nyei sic, kungx bun Ziouv Tin-Hungh. Daux gaux mbuo Ziouv.